Ti istorya para iti Junel 5, 2026 nga napauluan. Dear Mr. Lonely, ket may papan ken Leonard, may sana panglaw nga ama akanayon, nga naulimek nga agsakripisyo para iti pamilyana, nyam adamet na ilemeng a sekreto iti pusona a dinakabaelan na ipakaamo iti anak na ababay. Ididi inggagara ni Nympha a naduktalan ti kinapudno, nang rugi a madadael ti ladawan ti amana iti panunot na. Nyam iti likudan dayta a panakabain, adamay sa asayem a nailemeng ni Leonard iti amin a panagbiang niya. Dear Mr. Lonely, Naisaganam ka di amin nga itukot mo, Jayla Trinidad, Nympha anak ko. Wen tatang, naisaganak aminen. Dua kayo kadi kanina nang amang itulod kanyak ijay inton bigat? Wen anak, pambaran mi nga may gumatang ka na iti agas tinateng. Aduman nga minan nagitigas, virgin na nagiti mulan no sana masigod. Kasta kadi, tatang? Nagrigat nga minan ayat ti adda apa nagbiag tayo. No kuma nagbalin tayo abak nang. Saan tayo kumang agrigrigat akastoy? Talaga kasta anak ko. Naimbag to lang nga, hinton makalpas kayo hagkapsat. Bayan nyo, tatang. Apa man na makalpasak iti panagadal ko. Sumrekak adagos iti trabaho. Saan kayon tuunayan amarigatan? Gaputa tulungan kayon ton amang paadal iti basit pa'y akabsat ko. Ano, Rose, bakit? Nakaturog ka ka din? Saan pa'y lakay? Apay ka di? Anya tibagam kanyak. Nagyamanak manan iti panagayat mo, nga oray no. Di mon sang kadakamat dayta. Tinapatag, nagbalin ka anasaya at nga ama kan asawa. Ngam lima na nga mara. Kaslasaan ko akabsat, gapu iti kasdiyang aramid na. Kanayan nak nga ibabain. Nang runa iti kaaduan ti tao. Liklikam latan ti kabsat mo. Tapno awanan riri ang mapasamak. Amkak lang amin. Ang mga nupay-paiswan na nga ibaga karagiti anak ta ti palimod ko. Sa anak pa yan nakasagana no mapasamak na ita. Kunkuna na lang siguro day jay lakay. Kaslasaan ka anayruam iti panagsasao ni Amara. Alang aron bakat. Baliwan tanto man ang tagin istorya. Good night, bakat. Good night, mat, lakay. Nay, si kamot gayam ti masabat ko ading ko agwapo. Si kamot gayam na itaman ng Amara. Anya kamot tayo. Apresyaran naklangarudan, katawaan nakpay. Gwapo ka nga agpaiso. Panawan ka malangan at idalan manang. Amok manan ti kayat mong ibaga. Ay na, masakitan ka kat pudnumat. Uray gwapo ka, no may sakamot. Ay, nuray nak dito'y dalan lakay. Ala, intan, agawid tan, gaputa malaman. Ang mga no agtudo. Anya ka diti kinayat mo iti kabsat ko si Kaan Rose. Nagpintas ka, nagsiksi ka. Ngamday takit din nalamlamuyot pa'y ngamsi ka ti kinayat mo. Anya? Oh, ala, idisumon dagitan natang abinuras tayo dya garden lakay. Mangluto akon iti pang malaman tayo. Ay, makabanog mo tiyag trabaho nga uray na iruamtan. Anday ta bakit? Agluto ka nga rin. Agananos ka. Patyek nga dan tulat tamot pagsayaatan ti biyag tayo Katwan mat. Hoy. Oh, apay nga ron nga agsanay kalakay. Ay. Aramidak san ngagpaiso. Ibabay nakmat lang kanayon ti kapsat ko. Anya, ay, di ka man nagkasta-kasta, Leonard. Kan may isa, dayta boses mo madamdamalaang, addanton dagiti anak ta. Ang mga no, mangagda ka. Apay, nakasagana ka din ang mga klon kadakwada iti kinataom. Saan pa'y bakit? Madanon tulat talita banag. No kasta nga rod, aganad ka ititigtig na imo.
Amo matan ti kabsat mo. Pagaayat na kalaang asutilan. Alaro din bakit, inkagluton. Tulungan kan tapno na dardaras sa malpas. Nasaysaya at pay. Nay, andan samot parikot mo. Apay, nagapa kayo kadi kini Mari Ann Rose. Saan pare? Ket, apay nga raw nga ginumta ko nam. Masurunak lang amin kanimana nga mara. Kanayon nang iparupa kanyak ti pudno a kinataok. Di kina... Di mo baliksen, pare. Hanggang sigud mo takas jay ti kabsat mo, saan ka di? Pagaayat na ka asut-sutilain. Angam jak ngarod kaya tikas jay pare. Amhom, saan nga agnanayon na may limad ti amin? Saan mo ang may limad ti kinapudno, pare Leonard? Tsaka mo pare. Ala, inkakinin mangali ti baso. Rogyantan ti aginom. Do abuti ti arak ti awit ko. Apay ka di man nga mara. Ano ti kagaram di ti balay? Awan mo't kit di, ading ko agwapo kuma. Umayak lang makikapi. Anya ngay, mabalin na ka di akulutan kan imanicure. Manang, amumat na si Marding akong nagtrabaho iti kasta. Aggargarde na kitan. Sa bagay mo't kit di ngam nasaysaya at mutlaeng no ibagam kadagiti anak mo ti kinapudno. Ipudnom kadakwada ti husto a kinataom, amay saka. At yan ti kapeyo. Nagtimpla iti kapeyo ka ni tatang. Agyaman na kaanakan. Malamapan kalatan iti papanam. Agsarita kami man paibiit kindi tatang mo. O sige, auntie. Inak pa'y ngarod aglaba. Dito'y kayo palang ka ni tatang. Ayabandak laeng no adda masapulyo. Apay ka di manen, pare Leonard. Arak matmanan taigam mo. Di mo ko na nga ginumtamanayin. Uwan pare, kayat ko ti aginom. Kayat ko ti makapagpanunot. Ay na pare, ad-ad-adi ka makapagpanunot no aginom ka. Mala, agtugaw ka. Pagsaritaan ta no anya ti parikot mo. Lagyan malak pare. Sige, dumgag ka. Ibagak no niya ti mangririribok iti panunot ko ita. Apay ka di akuti ka akuti lakay. Itay pay lang nga madmadlaw ka Apay ka di ka di makaturog. Mariribok ka na kamin bakat. Lupang panunutat. Pudno mat ti kanayon nga ibaga ni manang amara kanyak. Rumbang nga ibagak ka na iti nakta ti pudno a kinataok. Tapno saanan asabali at tao ti pakaamanda. Apay, nakasagana ka ka din? Saan pa'y kumaa? Ngam panagkunak. Masapol a saganaak na iti abanag. Husto ni manang amara. Awan palimad nga agnanayon amay lemag. Napintas ita ti rubuat dagiti mula tayo, pare Leonard. Kunyarod pari dyan. Marang maranaan tayo tinangato a presyo. Tapno anda mausar dagiti agad-adal nga anak tayo. Wan pare, buyugan tayo latay ti kararag, ti panang taripato tayo kadagiti mula tayo. Ay no, nagmayat asalan ti puloy ti angin pare. Agsala ta pa, makaparelax. Aniya, kamot tayo. Ay na, makaparayaw kamot pare. Nagpintas lakid din ti panagsalam. Makaparelax ngamin pare. Sige nga ron, panawan ka pa dito yung garden mo. Inak palayasan na iti mulak. Mareng saan pa yan, may busti danom iti irigasyon. Apay nanang. Apay adiyo imbaga kada kami ti pudno a kinatao ni tatang. Anya di kayat mo asawan, nimfa anak ko. Nakababain. May samot gayam abaklan ni tatang. Anya? Apay anay bagam ti kasta. Nakita ka mismo.
Nalalaing pa'y ngagsala ni tatang ngam iti siya. Nakitang ngagsalsala itay ni tatang ija garden. May sagayam abakla ti amak. No pa'y may sa ama ko na abinabae, wano bakla ti amam. Responsable, kan nasaya at atao ti amayo. Mariribo ka na. Gapay ti day ti anamak, may papan ka ni tatang. Nga mulitak nga ibaga anak ko. Nasaya at atao ni tatang yo. Mangan kan, Leonard Lakay. Bay ang pailaang ni Nympha. Bay ang tapailaang agpanunot. Amok amaawatan na kantumat laang. Sa pala ko matakas tangagpay subakat. Diyak kaya't agurahin dakdagit ang nakta. Di ka agdanag Lakay. Kasaritak to ida. Patsak nga agmaumaw tumat laang tikas dya amarikrik nada. Alakit din, mangan kan. Agbaawan dagiti makan anak kadasar iti lamisaan. Kumusta ka ni boarding house mo, anak? Nasaya at lata, tatang. Maturog kayo ka di ita arabi ditoy. Ada nga pagnami kadagiti gagayom ko. Makamo kayo latan ditoy. Panawan kayo ditoy. Ang rabiin anak ko. Pangaasim. Ada kami ita. Gaputa kayat na ka makasarita ti amam. Kasta ngagpaiso, anak ko. Pagawanin nak no pakabasulak ti kastoy akin na taok. Tatang. Tiyakmat nagayatan ti kastoy kahit anak ko. Isungarod a pinilik na tati ng asaway ti babae. Kaputa kayat ko ti maadaan iti pamilya. Inarapap ko ti maadaan iti anak. Kat na kayo ti impay ti apo asungbat nagiti kararag ko. Nympha anak ko. Husto ti amam anak ko. Saan anak relasyon Apolos ni Leonard iti pada na alalaki? Kaya't asawan day ta. Asaan na asinurot ti riknana. Gaputaan muna asaan anasayaat. Gusto na ita na pa naging inom mo, pare Leonard. Ang mga numakala kakit di mat iti sakit mo, gapo iti kastangar aramidam. Bay-bay ampay lang ti anak mo. Naklatla siguro. Diyak namin kaya kaguranak ti anak ko, pare. Diyak maklo na dinak mapakawan ni Nympha. Nasing pa iti anak mo, pare. Isuapat siya ka mapakawan na kan tumat laeng. Maawatan na tumat lang ti sitwasyon. Kasanon no saan, pare? Huston day ta. Ala, itulod ka ng balayo. Aduun na yan, tinainom mo nga arak. Tatang. Happy birthday. Ha? Ada ka, Nympha, anak ko. Pakawanan nak, tatang. Naklatak lang amin. Gapu itinamok a kinatao yo. Nga maawatak itahan. Oh, agaman akno kasta anak ko. Diyak mo't kinayat ti kasto akin na taok. Isa sapay lang kumatagin akong kagurawan. Wan tatang. Kat di kay agdanag. Maawatan kayo. Ipatpatag kayo, tatang. Padasem a panunoten. Maysa nga aldaw, ti amam akanayon a pinatiyam nga isu ti kapigsan iti balay. Ti tao a naulimek nga agtrabaho, naulimek nga agiptur, ken naulimek nga agurnong iti tunggal sentimos para iti pamilyana, ket bigla a makita mo iti maysa a ladawan anaan-anay a naiduma. Saan aday di ladawan a kanayon nga ipakitana iti inaldaw? Saan aday di ladawan tinatibker a lalaki a nasanay nga agpakapigsa iti sango ti asawana ken dagiti anak na? No di ket maysa a tao a nalalaka a masaktan, naululimek, napudno, ken ad-adapay a naangaw. Iti dayta aka nito, anya ti aramidem. Arakupem ka diti amam, veno umatras ka gapu iti bain? Damagem ka dino kasano kabayak nga agsaksakit ti pusona,
Veno kita laeng ti nakita dagiti matamket ibagam nga inalilaw na ti si bubukel a pamilya? Ti istorya a Dear Mr. Lonely ket saan nga agmula iti dakel a didigra, saan nga agmula iti sangit, ken saan met nga agmula iti panagsina. Agmula daytoy iti kasla kadawyan a kinapanglaw ti maysa a pamilya idiay la Trinidad. Maysa a simple a balay. Maysa nga ama nga agnagan Leonard. Maysa nga anak a babay nga agnagan Nympha. Maysa nga asawa a nabayagen a nasanay kadagiti banag a ilemeng tilakay na iti uneg ti pusona. Ket iti likudan dagiti pangrabii, dagiti pangmagbaga, ken dagiti saludsod a kasla simple laeng, ada maysa a sekreto a dindala ni Leonard iti nganggani amin a panagbiag na. No iti ruar laeng ti kitaen, ni Leonard ket kaslaeng kadagiti adu na panglaw nga ama. Awan ti dakkel a may pagpanakkel na. Awan ti sobra a kwarta. Awan ti saad a pagbutningan weno pagdayawan dagiti sabali. Awan ti panagbiag amang pataud iti naraniyag a panagpanakkel dagiti anak na. Tiat dalaeng ken kuanaket dua nga ima anaput nongem na banok. May sa ahardin a masapul a salakniban. Dagiti aldaw a panagtrabaho a saan analaka. Ken may sa a pamilya a kanayon na apat padasen. A pagtalina eden a saan amarba iti tenga ti kinapanglaw. Para ken Nympha, ti amana ti tao akang runaan nga agiptur. Makita na ti kinapanglaw iti tunggal sa sao ti amana. Mangengeng na ti panakaawan gaway na no maibatbatang ti agas, kwarta, ken panagbirok iti pagbiyagan. Ngem ti banag anang patpate ken kuana iti amana ket daytoy. Saan apulos nga inaramid ni Leonard ti kinapanglaw a rason tapno sumuko? Saan ni Leonard a tao a? Kanayon nga agsarita may papan iti sakripisyo. Saan nga agbilang iti inaramid na? Saan nga agtakder iti sango ti anak na akunana, inaramid ko amin para kengka. Agar aramid laeng. Naulimek nga agar aramid. Si papasnek nga agar aramid. Ket day tamet laeng a kinaulimek tinang pagpamati ken Nympha, na ti amana ket maysa a lalaki a may kari iti panagraem. Kadagiti umuna asasao ti istorya, imbaga ni Nympha iti amana akalpasan ti panagadal na, agtrabaho a dagos tapno makatulong iti pamilya. Kasla simple laeng dayta sao, ngem dayta ket kas iti basit a dagum, asumuot iti puso ti maysa nga ama. Tatunggal ama ken ina kayat da a makalpas ti anak da, maadaan iti masakbayan, ken makadanon iti lugar, anayon ununa, ngem iti nangiktan dagiti nagana. Ngem iti napanglaw a balay, ti masakbayan ti anak ket saan laeng atag tagainip. Minsan, utang dayta. Gastos dayta. Maysa a pangaldaw a makan, a mapul a pakurangin ita tapno ada pay namnama inton bigat. Idinanggeg ni Leonard, ti imbaga ti anak na, naragsakmet nyem nasaktan ti pusona. Kayat na a maawatan ni Nympha, aputno a narigat ti biagda. Ngem adda pay isuna, makapadpadaspay, makapagipturpay. Saan akayat ni Leonard nga agbalin a nataengan ni Nympha analabes iti kapartak. Ngem ti kinaputno, nataengan ninday diyay anak. Ti kinapanglawket mang padakkel iti ubing a naparpardas, ngem iti tawena. Ti kinapanglaw mang isuro iti tao nga agdanag sakbaypay nga agtagainep. Ket ni Nympha, iti mata ni Leonard, ket maysa a pagdayawan, ken kasta met maysa a panagsakit tinakem. Nyemno ti istorya, ket agpatinggal laeng iti maysa a napanglaw nga ama, ken maysa a managrem nga anak, saan daytoy amang pasingked iti rikna ti agbuya. Tinang papait iti Dear Mr. Lonely, ket saan laeng a napanglaw ni Leonard iti kwarta. Napanglaw met isuna iti karbengan, a makapagbiag a napudno iti bukod na abagi. Ada paset ti kinataona a kanayon a masapul na nga ilemeng. Maysa a paset anawneg, napateg, ken narigat asawen. Saan na makaitureg nga ipakaamo iti anak na ababay? Butbut ngena ti kita ti anak na. Butbut ngena ti ulimek ti anak na. Butbut ngena ti aldaw ani Nympha, ket saanen nga umawag ken kuana iti tatang, wenno ama iti isu metla a boses kas idi. Adadag iti buteng, asaan nga agariwawa, ngem inaldaw amang kalkal iti puso ti tao. Nakitinulong ni Leonard, iti dayta abuteng iti nabayag. Mabali na ti rumuar tapno sangoy na ti trabaho,
Mabali na ti agiptur iti pagkurangan. Mabali na ti mangigdagi ti panglalais ti lubong. Ngem iti sango ti anak na, agbalin isuna a nakapsut. Tapara ken Leonard, no dagiti sabali ti agkatawa king kuana, agsakit laeng iti apagbiit. Ngem no ti bukod na nga anak ti agbuteng, wenno may muyong king kuana, agsakit dayta iti amin a panagbiag. Kasla ni asawa ni Leonard ti tao a nabayagen, a makaammo iti daytoy. Saan isuna a nagsidaaw akas ken Nimpa. Saan akinitana ni Leonard akas maysa agangganait. Kadagiti saritaan ti agasawa iti SRT, makita ti asawa ketadaan iti ayat, banog, ken danag. Amo na nga adda kinapudno ti lakay na, asaan analaka nga ibaga. Amo na met ano maduktalan dayta a sekreto, iti saan a husto a tiempo, ken saan a husto a wagas, masakitan dagiti anakda. Ngem saan nga inaramat dayta tapno pababae na ni Leonard. Pinakdaran na isuna nga aganad. Impalagip na a mabalin a makita dagiti anak. Impalagip na metati agtultuloy a panagliklikep saan awagas. Daytoy ti maysa a napateg a punto ti istorya. Ti asawa ket saan nga ipakitang perpekto, nyem isuna ti karakter amang tulong iti agbuya a maawatan asaan adakes di Leonard. Ada sekreto na, wen. Inlemeng na, wen. Nyem saan niya imbatina ti pamilya. Saan nga inaramat na ti bukod na, akinapudno tapno liklikan na ti pagrebengan akas asawa ken ama. Iti kasupadi, gaputa ay ayaten na pa iti pamilya. Ad-adda a mabuteng isuna no malukatan ti kinapudno. Ti tao akas ken Leonard ket nalaka amadi ti panakakitana. No may salaeng akanito ti kitain, ibaga dagiti tao nga agduduma isuna. No kagudua laeng a istorya ti manggeg, aramidenda isuna a pagatkatawaan. No agtakderda laeng itiruar, napardas ti pananggukomda. Ngem daytoy nga istorya ketsan a mga wis kada tayo akitain ni Leonard babaen iti mata ti umili. Piliten na datayo akitain isuna babaen iti mata ti tagabalay. Babaen iti mata ti nakapangan iti taraon anilutona. Tinakaawat iti kwarta a inirakurak na. Tinatulungan na iti agas. Tinasaritan kenadamagan na no ada idiyay adayo nga pagadalan. No ikabil tayo isuna iti dayta a kasasad. Ti saludsod ket saane na, aniya ti kinayduma ni Leonard? Tinapudno a saludsod ket daytoy. No ti maysa nga ama ket inayat na ti pamilya na iti amin na kabailan na. Mapukaw kadi amin apateg na gapu laeng, taada paset ti kinataon na, asaan akasitinamnama dagiti sabali? Ti kapapat ga nabuya iti istorya ket ti buya iti hardin. Ti hardin ket saan laeng a lugar a pagmulaan wenno pagtrabahuan ni Leonard. Kasla isu ti maudi a basit a lugar a naited na pay iti bukod na abagi. Iti uneg ti balay, isu na ti asawa. Iti sango ti anak, isu na ti ama. Iti sango ti sosyedad, masapul na nga ipakita ti lalaki akayat makita dagiti tao. Nyem iti hardin, iti maysa akanito aawan ti agkita, mabalin ni Leneg nya umangges. Mabalina asagiden ti paset ti kinataona adi na may turid nga ipakita iti lawag. Ti kastoy a detalye, no saan anaanad ti panakaisao, nalaka a mapalalo wenno agbalin a panglaylays. Nyem ditoy, saan na ti kawes na, saan na ti aramid na, ken saan at ilangan na ti importante. Ti importante ket ti kinawlila. Maysa a lalaki nga adda asawana, adda anak na, adda pamilyana, ngem masapul na pay amang birok iti basit asuli ti hardin tapno agbalin laing apudno, iti bukod na iti sumagmamano a minuto. Dayta ket naladingit unay, ngem iti mismo a panakaduktal ti sekreto. Ket kalpasana, nakita ni Nimpa. Saan isuna ang nakasagana iti dayta akanito? Awan ti siya sinuman ang magkasagana iti kastoy a pakasdawan. Iti panunot ni Nimpa, ada nalawag kinatibker aladawan ti ama na. Maysa ana panglawngem na dayaw nga ama. Maysa ana banugnem, may kari iti panagraem nga ama. Maysa nga ama amabalin asaan ana baknang, ngem isupay laeng titukad ti pamilya.
Idi nakita ni Nympha ni Leonard itinayduma aladawan. Narba amin aday ta aladawan. Saan na makita ti adu atawen a panagtrabaho ti amana. Saan na malagip adagos dagiti, tarawon asinaganaan ti amana. Saan na mangingeg dagiti pamagbaga nga inted ti amana idi. Iti umuna a segundo, tinakita laeng na ket ti kinayduma. Ket gaputa di na mawatan dayta a kinayduma, binalbaliwana dayta a kasbain. Daytoy ket napudno unay a reaksyon ti tao. Saan nagaputa dakes ni Nympha? Saan nagaputa di naayaten ti amana? No diket gaputa ada dagiti kinapudno nga umay a napartak unay, ket ti puso ket saan a makapagsagana. Dayta ti paset ti istorya, asumuot na pait. Saan anayadayo ni Nympha iti amana gapo, tanagsardeng ni Leonard ni ayaten isuna. Saan met niya adda inaramit ni Leonard anang gadayel iti anak na. Niya may salaing akanito, ti panakaduktaw tinang lukat iti adayo, abayatan dagiti dua. Minsan iti unek ti pamilya, saan amasapul ti dakkel apan nagsusupiyat tapno aglayo ti akakadua. Makaanayan ti may sa akita ang nagbaliw. May sa apang rabi asaanen a makisarsarita. May sa nga anak asaanen nga umawag iti amana iti naayat a boses. May sa nga ama asumrek iti balay ngem dina may turid nga kitain dagiti mata ti anak na. Dagiti basit a banag a kastoy ket mabalin amang papatay iti relasyon da a naparpardas. Paingem dagiti nainget a sao. Mawatan ni Leonard dayta. Amo na anakita ni Nympha. Amo na anakigtot ti anak na. Ket manipud idi, ti buteng adindalan ni Leonard iti adu atawen ket saanen alaing ada iti imahinasyon na. Napasamak dayta apudno. Kalpasan anaduktalan ni Nympha. Nagreak isuna babaen iti bain pungtot ken panakariro. Dina amono anya ti awag na iti dayta. Kadagiti paset ti SRT. Imbaga na iti inana ang nakakababain, akas lakas tagayam ti amana. Nasakit dayta asao, tasaan laing asinugatana ni Leonard. Sinugatan met dayta dagiti adu atawen nga impadas ni Leonard ang nagbalin niya ama. Nya masapul met akitayin tayo ni Nympha iti na inkalintegan. Isuna ket anak. Dimakel isuna nga adaan iti may sa aladawan ti amana. Idinarbaday ta aladawan, kasapulana ti tiempo tapno ikabil manendagi ti pidaso. Ti problema ket iti tiempo ti panakariro, dagiti tao ket agukom sakbay nga umawa. Kastamet ni Nympha, dinapay dinamagno kasano kabayag ang nagiptur ni Leonard iti daytoy. Dinapay dinamagno apay ang masapul nang nga ilemmeng. Dinapay dinamagno agbutbuting kadi isuna. Nagreak lang isuna babaen iti umuna agulak. Kadayta nga umuna a reaksyon tinang burak iti puso ni Leonard. Iti daytoy akanito, ti ina tinagbali na manggigem iti istorya, tapno saan na mapasobra iti pananggukom. Saan isuna nakitunos iti bain ti anak na. Imbaga na ken Nympha ti maysa anapateg unay abanag. Mabalin anay duma ti amam, niem ti amam ket adaan iti pagrebengan. Ti amam ket naimbag a tao. Ti amam ket inayat na ti pamilyana. Kasla simple dayta asao, ngem dayta ti kababaan alinya ti istorya. Ti kinatao ni Leonard ket saan na may kedeng babaen iti may sa agulat. Saan na masukat babaen iti may sa aladawan ang nakita ti anak na. Masukat isu na babaen iti biyag a binigbig na, iti pamilya at tinulungan na, iti dagiti sakripisyo asa na kanayon a naisao. Ti inaket kasla ibagbaga na ken Nympha, saan mo amasapul a maawatan amin ita, niem saan mo met akarbengan aburasen amin na naimbag aba naggapu iti maysa, aba nag-adinapay ket ipaliw kengka. Daytoy ti paset analaka amang pasaludsod, iti agbuya maipapan iti bukod na abagi. No si ka ni Nympha, mabalin ka di asabali ti aramidem? No maduktalan mo ati asidig kengka, ket adaan iti dakkel a kinapudno anay lemeng, adaan kakadi iti kinaulimek a dumgeg? Kanayon ako na tayo nga ada tayo iti panakawat. Ngem ti pudno a panakawat ket makita laeng, no ti kinapudno ti agtaktakder iti sangoanan tayo, ken saan akapareho tinamnamaen tayo.
Nalaka ti agin na imbag no ti kasasaad ket saan amang tarigagay iti pamati. Nalaka ti agbalin a nalukneng no awan pa'y ti nakarik na iti kailalaan tayo. Nyem no ti mismong amam ti makita iti na iduma alawag, dito'y maipakita no kasano kalawa ti pusom. Ninimpa ket saan a perpekto, ket dayta ti gapuna akas lapudno isuna. Agkamali isu na sakbay nga agadal, agbain isu na sakbay nga agsubli iti ayat, agyudgar isu na sakbay nga agsakit iti panagbabawi. Kalpasan ti gulat ni Nimpa nang nga ni Narba ni Leonard. Napan isu na iti arak, saan gaputa da solusyon nga ited ti arak, nyem gaputa dinaam mo no asino ti pagsaritaan na iti dayta a sakit. Ti maysa nga ama akas ken Leonard ket mabalina, ti agiptur iti kinapanglaw, nyem di na kabaelan ti rikna a pagguraan isuna ti anak na. Nakatugaw isuna kadua ti gayem na, ket inruar na ti buteng na, abakasaan pulos a pakawanen ni Nimfa. Daytoy nga eksena ket saan laing a maipapan iti maysa a tao a nagbartek. Maipapan daytoy iti maysa a tao a Narba ti kinatulbek na. Iti tenga ti biyang na, ni Leonard ket nang rugi a makapaammo nga amin a inlemeng na, ket mabalin nga agsubli amang dadael ken kuana. Tiarak dito'y ket saan a pagsungbatan. May salaing a paglinongan iti a pagbiit. Nyam inton bigat, kasapula na pay laing asangwayan dagiti mata ti anak na. Tigayam ni Leonard ket binagbagaan na isuna, a masapul nga agawid, masapul a makisao, masapul nga ipaawat iti anak na. Nyam ti panagsao iti pudno, ket saan a pulos na laka. Adadag iti kinapudno, ano napaw tunay anay lemeng, narigrigat alukatan tingiwat. Saan gapu tadakes dayta, nyem gapu ta ti tiempo ket naibalkutan na dayta, iti adu nay abuteng. Saan laing amasapul ni Leonard nga ibaga, kastoyak, masapul na nga sanggoyen ti maysa nga anak anasaktan, ti asawa anabanog, ken ti bukod na abayn anabayagin adindalan. Nyem no saan isuna a magsaw, ti ulimek ti agsarita para kengkuana. Ket ti ulimek, iti maysa a pamilya anasugatan, kadawyan ang mga ramid iti ad-ada adakkel a sugat. Iti kamodyanan, kinamang ni Leonard iti panagsanggo. Ket idi nakisaw isuna ken Nimfa, tinangted iti daksen iti daytang nga eksena ket saan nga impadas nang gaagbali na banal wenno nang gato. Saan met ngay naramid na ti bukod na, abagi a biktima tapno piliten na ti anak na maasi. Nagsawlayang isuna iti pudno. Nagpakawan no ti kinapudno na ket nang pagtultol iti anak na. Inawat na nga adda paset ti kinataona, asaan analaka a maawatan. Ngem impalagip na met ati dayta a paset, ket saan amang bawas iti ayat na akasama. Saan amang ikkat, iti aming nga inaramid na para iti pamilya. Saan amang pabaliw, iti kinapudno nga isuna, pailaeng ti tao ang nagtrabaho, nagdanag, nang taripato, ken nang salaknib iti pagtaengan. Dito'y nga agbalbaliw ti istorya manipud, gulat agi nga iti naununig a kinapudno. Ni Leonard ket saan, amay sa alalaki ang nagpamarang laing tapno, alilawin dagiti tao. Isunakit may sa a tao anay pit iti dua asikigan. Iti may sa asikigan, adati na pudno a kinatao iti uneg. Iti sabali asikigan, adati pamilya na nga ay ayaten na, ken ti pagribengan adi nakayat abaybayan. Pinili na ti kinaulimik gapo, tanapanunot na adayta ti mangsalaknib kadagiti anak na. Nem ti kinaulimik kedua ti talim na. Mabalin na asalakniban ti pamilya iti apagbiit, ngem kan kanayon adadaelen na ti tao anang ibaklay iti sekreto. Ket idi na aramaten ti kinapudno, saanen a mabalin asublian ni Leonard tinapalabas. Ti adalayeng mabalin na, ket agpakumbaba iti sango ti anak na, ket manguray no adapay masalakniban iti nagbaytanda. Saan adagos ang nagbaliw ni Nimpa? Ket dayta tinang pagbalin iti istorya anapudno. No diminggeg laing isuna, iti sumagmamano asasao ti amana, ket dagos nga inarakup na asang sangit, agbalin kumaamin analakaunay. Kas iti panagpating nga anay surat anardas. Ngem ti pudno a tao, ket saan adagos na aglaing. Kasapulan ni Nimfa ti tiempo, masapul na adamagin iti bukod na, asino ti amam. Isuna kadi ti ladawan anak kita iti hardin. Wenno isuna ti tao anang padakel kang ka, nang kanunong kang ka,
nang pakaasikang ka, ken nang bano para iti masabayan mo? Ti sungbat ket saan amay salaing, ti amana ket akpatpada, ada ti paset na adina pay naawatan. Ken adda met ti paset na anabayagen amang ipakita iti ayat. Ti panagdakel ni Nympha iti daytoy nga istorya, ket saan nga agmula iti panagbalina a perpekto. Agmula daytoy iti panagadaw na, asaan aburasen ti maysa a kinapudno ti amin a kinapudno. Ti panakalukat ti singgalot, ket adda iti aldaw ti kasangay ni Leonard. Basit a detalye, ngem na pateg unay. Ti kasangay ket aldaw at ti maysa, a tao kayat na amalagip, kablaawan, ken maipakaam mga adda pateg ti panagbiag na iti sabali. Para ken Leonard, kalpasan an aramatan ti sikreto, ti kasangay na ket saanen a simple aragsak. Mabali na dinanamnamain nga umay ni Nympha. Mabali na nagbuteng at ti kasangay na ket agbalin, a pamalagip nga adda anak na asaanen, akayap nga asidigen isuna. Ngem imay ni Nympha. Ket iti kastoy nga istorya, ti panagsubli ket saan laeng, a panagsubli ti sakana iti balay. Panagsubli dayta ti rikna, panagsubli dayta ti anak, anaaramid ti puso a pulos a nagkatkatawa. Idi imbagana, happy birthday tatang, dayta asaw ket saan laeng akablao. Dayta ket maysa a tulbek. Tulbek a pakawanen, tulbek a maawatan, tulbek amang ibaga ken Leonard, sikapay laeng ti amam. Nagpakawan ni Nympha iti amana, imbagana a nagsidaw isuna. Inawat na a nariribukan isuna iti, kinapudno may papan iti amana. Ngem ti ada a napateg, imbagana nga maawatan na. Saan na masapul na a maawatan amin iti maysa nga aldaw. Ngem umdasen ti pan nakaawat na tapno saanen aguraen ti amana. Umdasen tapno maamona ani Leonard ket amana pailaeng. Umdasen tapno makita ati dayta a kinayduma ket sang amangikat iti ayat, iti sakripisiyo, wenno iti kinapangato ti panangtaripato. Para keng Leonard, dayta a pamakawan ket sang laeng a panagpaimbag iti relasyon. Maysa dayta a pananganges. Nabayaging a pinigil na ti anges na. Ket iti dayta a kanito, mabalin nga umangis isuna, uray basit laeng. Tinapateg a makita ket saan nga ingkar iti istorya, analakaamin manipud idi. Saan nga ibagana a mapukaw dagiti pananggukom iti maysa laeng a pamakawan. Saan met na ibagana ani Leonard, ket saanen a makarikarik na iti kinaulila. Niem ipakita na analukat ti maysa a ruwangan. Ket no dadduma iti biyag ti pamilya, ti maysa a ruwangan a malukat ket dakkelen a banag. No amo ti tao asanen a masapol nga aglemeng iti tunggal aldaw, agbaliw ti panagangges na. No amo ti ama at ti anak na ket mabalin pay adumgeg, bumasit ti daga a nakabibinat iti pusona. No amo ti anak at ti kinapudno ket saan a kanayon a kabusor, mangrugi a lumawa ti ayat na. Daytoy ti resulta ti Dear Mr. Lonely, saan a perpekto a pamilya, ngem maysa a pamilya anang rugi manen a agsarita iti pudno. Gapuna, ti resulta ti istorya ket saan at ti pananglinis ken Leonard iti sango ti amin a tao akas lamasapul a pumalakpak ti lubong tapno awaten isuna. Ti naununeg a resulta ket daytoy. Nadal ni Nympha na isinati identidad ti ama na manipud iti pateg na akas ama. Mabalin anay duma ni Leonard a pinatina idi. Ngem saan apulos nga awan isuna iti biyang na. Adda isunay di masapul ti pamilya ti pagbiyagan. Adda isunay di masapul ti anak na ti suporta. Adda isunay di masapul ti pagtaengan ti maysa a tao amang ikideng nga agtalinayd. Ti maysa a sekreto ket mabalin amang riro iti rikna ni Nympha. Ngem saan dayta makaikat iti pudno a biyag a pinagdaanan ti ama ken anak. Ti umuna a panagdukot ti istorya ket daytoy. Ti ayat ti pamilya ket saan koma a may batay laing iti perpekto aladawan. Adu a tao iti pamilya ti agayat babaen iti namnama. Ti ama masapul akastoy. Ti ina masapul akasta. Ti anak masapul a managaramid iti kastoy. Ti asawa a lalaki masapul a natibker. Ti asawa a babay masapul a managiptur. Siya sinuman a rumuar iti dayta, ahul maket maibilang asaan a husto. Ngem ti pamilya,
No pudno, saan ko maapagurnungan laeng ti dagiti agtutuno si ti papel. Masapul nga agbalinday ta a lugar, ang mabaling nga awaten ti tao uray, no saan ang maawat amin apasep na iti maysa nga aldaw. Ni Leonard ket saan a perpekto, ni Nimpa ket saan a perpekto, ti inana ket saan a perpekto. Nim iti kamaudyanan, tinagpategket saan at ti kinaperpekto. Tinagpategket ti panagpilida nga agtalinayd, ti may kadua a panagdukot ket daytoy. Ti kinapudno ket saan amang dadael iti pamilya. Ti wagas ti panagsango iti kinapudno ti mangikedding no agtalinayd wenno marba ti pamilya. Ti kinapudno maipapan ken Leonard ket sigurado anang sugat ken Nimpa. Ngem ti kinapudno mismo ket saan a kabusor. Ti kabusor ket bain ulimek panangukom ken buteng asaan a makagsaw. No inawit ni Nimpa tibay na iti agnanayon, mapukaw na ti amana uray si bibiyag pa isuna. No aglemeng pailayeng ni Leonard iti agnanayon, mapukaw na met ti panagwaywayas nga umanges iti bukod na abalay. Ti pamilya ket saan a nasarakan na ti panakaimbag gapu, tanalaka ti kinapudno. Nasarakan na ti pon na kaimbag, gapu, tanapait man ti kinapudno. Adda, laing tao ang nagpili a dumgeg. Ti may katlo a panagdukot ket daytoy. Ti pagrebengan ken ti identidad ket saan. Koma a pagtiponen tapno ukomen, ti maysa a tao. Adda, identidad ni Leonard a narigat nga awaten ni Nimfa iti rugi. Niem isuna paylaeng, ti ama a adaan iti pagrebengan. Kadagiti paset ti SRT, nalawag ti imbaga ti ina ani Leonard ket naimbag a tao. Maysa nga ama ken asawa anang taripato iti pamilya. Daytoy ti ayan ti dagsen ti istorya. Mabalin amas daaw ka iti maysa, abanag maipapan iti tao. Ngem saan mo akarbenga nga ibilang dayta, akas karga amang buray ti amin, ana imbag na inaramid na. Iti biyag, dagiti tao ket saan na may maysa laeng aladawan. Ada dagiti pasit a nalawag, ada dagiti pasit a nabannog, ada dagiti pasit a mabain, ken ada dagiti pasit a nakaliwliwa. Ti kinapudno ti maysa a tao ket kompleto, sana mapili laeng dagiti nalaka nga awaten. Ti may kapat a panagdukot ket daytoy. Ti anat, no daduma, masapul na nga adalen a kitain dagiti nagannak akas tao saan nakasimbolo. Idi ubing pay tayo, kanayon a napanunot tayo a dagiti nagannak ket kaspader. Natibker, agtultuloy, saan a magaraw. Idi dimakkel tayo, maawatan tayo a addamet dagiti rabi adida makaturturog. Adda dagiti banag adida maiturid na ibaga. Adda dagiti panagpilida asaan a perpekto gapu iti buteng a makasugat. Ninimpa ket masapul na nga adalen dayta. Ti ama na ket saan laeng atrukon ti pamilya. Tao met isuna, ada buteng na, ada sikretuna, ada kinawlilana. Iti kanito a nakita ni Nimfa dayta, narba ti ladawan ti amana. Ngem idi inawat na a tao met ti amana, nang rugi ti panagbiang nga akas anak, anapukaw na ti ilusyon. Ngem nasarakan na tinapudno nga ayat. Ti may kalima a panagdukot ket daytoy, ti pamakawan ket saan a kanayon a nainget. Iti daytoy nga istorya, ti pamakawan ket saan a masapul ti atidog a diskurso. Ada laeng iti sao a, "Happy birthday, tatang!" Ada iti panagsubli ni Nimfa. Adda iti mata ni Leonadidi. Namuan na ati anak na, ket umaw-awag paylaeng kang kuwa na nga ama. Adda dagiti panagpakawan, asan a masapul nga ipukaw tapno agpateg. No daduma, ti panagsubli iti balay, ti panagtugaw iti asideg ti tao asinugatan mo, ken ti panangawag iti naganna iti ayat, umdasen tapno mangrugi ti panakagas. Sana kompleto a panagpaimbag, niem rugi. Ket ti rugi, kadagiti pamilyang nasugatan, ket mabalin a kapatgan a sagut. No ikwento daytoy nga istorya kadagiti agbuya, tinapateg ket saan a pagbalinen ni Leonard a karakter a kaasi-asi. Saan a kasapulan ni Leonard ti asi amang pababa. Kasapulan na ti pan nakaawat. Ti asi amang pababa ket ti kabil na ti tao iti baba. Ti pan nakaawat ket ti kabil na ti tao akapada. Saan a perpekto ni Leonard? Naglemeng isuna.
Nagbuteng isuna. Ada dagiti kanito ang naglibas isuna. Nyem saan dayta ang mga ramid keng kuana, asaanen ang may kari iti ayat. Ti panagbalin na anapudno may papan, iti kinapudno na kitsaan apanggatang iti pamakawan. Pananglukat dayta iti ruwangan tapno, ti pamilya kitsaanen ang mabiyag babaen iti ulimek. No kasta ti panagkita kadagiti agbuya, saan laeng nga isuna tikit kita enda. Makita damet ti bukod da a pamilya, makita da dagiti kinapudno, adidapay na is arita. Makita da dagiti mata anay duma idi adda naduktalan. Makita da ti kasapulan agsaw sakbay amaladaw unay. Saan met arumbeng amay kwento ni Nimfa akas dakes nga anak. Nagkamali isuna iti reaksyon nim saan gapu taawan ti pusona. Tigulat tinang pagnyayd iti sasao anang sugat iti amana. Tibain tinang pagkitaken kuana iti amana ana inget ken nakalimitado. Ngem iti kamaudianan nagsubli isuna. Ket iti adu apudno nga istorya iti biyag saan amin ti agsubli. Ada dagiti anak a pumanaw ket saanen at tumaliyaw. Ada dagiti naganak a naglemeng agingga iti ipapatayda. Gapuna ti panaksubli ni Nimpa ket napateg. Saan gapu tanalpasen amin? Ngem gaputa pinilina asaan a pagbalinen ti umuna, agulat na a maudi a pangedeng na may papan iti amana. Ti asawa iti istorya ket adamet iti naulimek, ngem dakel a papel. Isuna tinagtaktakder iti baetan dagiti dua a sakit. Iti maysa asikigan, ada tilakay na aamuna a nagiptur iti adu atawen. Iti sabali asikigan, ada ti anak na anagulat kan kasapulan ti panangidalan. No pidili na tinaan-anay a kinaulimek, mabalin alumned pay ni Nimfa iti panangukom. No pinili na nga ibaga ang nagkamali laing ti anak, mabalin alumned met ni Leonard iti ad-ada abain. Ngem pinadas na atenglen ti dua. Imbaga na ti kinapudno ken Nimfa at ti amana ket na imbaga tao. Daytoy ti klase, ti panangayat asa nakasla nakakaaliw iti drama, ngem kasapulan iti biyag. Ti tao amang salaknib iti respeto, no dagiti daduma ket mapaspasobra ti rikna. Ti kasakit unay ken Leonard ket daytoy. Nabayag ang nagbiyag isuna nga agkarkarik na nga adabasol na gapu, ta isuna ti bukod na akinataw. Dayta arik na ket nakaro unay. Aramidena ti maysa a tao asaan laeng nga agbuteng kadagiti sabali, nya magbuteng met iti bukod na abagi. Idi ada isuna iti hardin, mabalin adi na pinanunot nga agaramid isuna iti dakes. Umangges laeng isuna iti sumagmamano a minuto. Ngem gaputa na bayageng anay suro, itirik na amasapul nga ilemeng dayta apaset, uray ti panagangges na ket kasla krimen. Daytoy ti daduma a kinaulila nga ipakita ti istorya. Ti kinaulila ti maysa a tao, asaan na makapaginana iti bukod na abalay, saan na makapagbalin a napudno uray, iti sango dagiti tao apatpatgen na unay. Ngem saan met nga itandudo ti istorya, ti aglemeng iti agnanayon. Daytoy ti masapul a may baga a nalawag. May kari ni Leonard iti panakawat, ngem ti ulimek na ket nagsugat met ken Nimfa. No ti maysa a sekreto a mayneg iti pamilya ket naibaklay iti napaut unay, ti tao a makaduktal ket mabalin a makarikna a nailaksit isuna manipud iti kinapudno. Nagulat ni Nimfa saan laeng gapu iti nakita. Nagulat isuna gapu ta nariknana nga ada dakkel a paset ti biyag ti amana asan apulos a naibaga ken kuana. Gapuna ti leksyon ket saan aglemeng no mabuteng ka. Ti leksyon ket no agbuteng ka, mangbiro kiti nalintega tiempo ken nalintega wagastab no aksaw. Sagbaya ti kinapudno mismo ti agpukaw ken agsugati ti amin. No kitaen ti istorya maniputi ti anggulo ti YouTube, daytoy ti klase ti une nga makapagpatalinay di ti agbuya ga putasan laeng a drama. Ada nalawag a panagsusupiat ti rikna, ti huk ketaday ti saludsod, anya ti aramiden ti anak a babay no maduktalan na ti sekreto ti amana, ti retention ketaday ti proseso at ti agbuya ket agturong maniput kuryosidad agingay ti asi, maniput panangguko magingay ti panakaawat. Ti climax ket saan laeng ti panakaduktal iti hardin, no diket ti panagsubli ni Nimfa iti kasangay. No aramiden a video, masapul asa na may pakita amin a kinapudno iti umuna a minuto. Masapul nga ited ti emosyonal a panggep.
may nga ama ang mabuting ang mapukaw ti anak na. Ti umuna at 30 a segundo, masapul ang mangidarum iti agbuya iti saludsod no sika ti anak, kaya mukha di apakawanin? Dayta ti mangsanggir iti panagbuya agingga iti pagpatinggaan. Mabalin amang rugi ang napigsa daytoy nga istorya babaen, iti panangikabil iti agbuya iti lugar ni Nympha. Ngem no dumanon iti pagpatinggaan, masapul aguyuden ida iti sikigan ni Leonard. Iti rugi, masapul ang makuryos dagiti agbuya. Aniya ti sekreto ni Leonard? Kalpasana, masapul ang masaktan ida. Inlemeng na dayta a sekreto, gapu ta mabuting nga mapukaw ti anak na. Iti kamaudianan, masapul agumaan ti riknada. Nagsubli ni Nympha, saan niya inted tinaan-anay a panakawat, nem inted na tinapateg, saan a pananglikod. Daytoy ti emosyonal a dalanti istorya. No ibagayo laeng nga inawat ti anak ti ama, nababaw dayta. Masapul amarik na dagi ti agbuya ti baet ti gulat ken panakaawat. Masapul ang maawatanda at ti pamakawan ditoy ket saan analaka asagot. Dayta ket resulta ti sakit, tiempo ken panagpili. No masapul nga ibaga iti maysa a kababaan a panagdukot ti Dear Mr. Lonely ket istorya ti maysa nga ama a mabuting agurain isuna ti anak na gapu laeng tasaan isuna a kapareho ti ladawan a pinati ti anak na. Ngem ti kamaudianan a resulta ket ipakitana at tinapudno nga ayat ket makalasat iti gulat. Basta ada kinainget ti tao adungngeg iti maysa ken maysa. Saan amay parang ni Leonard a perpektong santo? Saan met amay parang ni Nympha a perpektong anak? Tinay parang ket dua a tao a nasugatan. Dua a tao a nagulimek. Ken iti kamaudianan dua a tao a nangrugi. Manen amang sapul iti dalan, agsubli iti maysa ken maysa. Ada maysa a detalye a napateg a panunoten. Sakbay a naaramatan ti kinapudno, adaan ni Leonard iti pamilya, niyam naulila paylaeng. Kalpasan a naaramatan ti kinaputno, nang rugi ti paggat a mapukaw na ti pamilya, niyem adamet gundaway a saanen a maulila iti daan awagas. Kasla ak sinupiat, niyem daytoy ti kinaputno ti adu a tao. No ilemeng tayo ti bagi tayo tapno maayat. Ti ayat a maawat tayo ket adaan latta iti gutad. Maayat tayo. Niyem saan at tinaan-anay a bagi tayo. Maawat tayo. Niyem ada paset a masapul na agtalinayt iti sipnyet. Mi Leonard ket nabayag a nagbiyag iti kasta awagas. Ti panagsubli ni Nympha ket saan anang sulbar iti amin. Nging imuna at tanda dayta a mabalin amabat ni Leonard nga adaan iti napudno alangana. Saan laing iti langa anasanay dagiti tao a kitain. Dayta tigapuna nga adadagsen ti buya ti kasangay. Saan laing dayta abuya ti panakikita manen. Dayta ti umuna at tanda a mabalin a saanen a masapul ni Leonard nga agbalin a perpekto tapno maayat. Mabalin na sanen a masapul nga ilemeng amin a sakit na tapno maibilang nga paset ti pamilya. Mabalin na kasapulan ti anak na ti tiempo nim saan isuna a binaybayan. Para iti maysa a tao a nabayag a nagbuting iti dayta a mismo a banag, dakkel dayta a bendisyon. Tisaw at atang, kitagbalin na mas dakdakkel nyim ti titulo. Agbalin dayta a pamaniknik nga ada paylaing pagsublian ni Leonard. Anda paylaing umawak kang kuana iti ayat. Ada paylaing balay asaan laing apagyanana, no diket pagtaengan a mabalin pay a mangawat kang kuana. Ti resulta ni Nympha ket saan met abasit. Napukaw na ti maysa a pamarang, niem nasarakan na ti maysa nga ama a naputpudno. Idi, ti ayat na iti ama na ket mabalin analaokan iti panagraim iti ladawan ti trukon. Kalpasan ti napasamak, masapul adumakkel ti dayta nga ayat. Masapul alumabas iti panakawpay, bain, ken panakariro sakbay a agbalin a napudno. Ti pamakawan ni Nympha ket saan laeng asagot para ken Leonard. Sagot met dayta para iti bukod na apuso. Tano agtalinayd isuna iti pungtot, isuna met ti maibalud. Ti panangawat na iti amana, ket nang ted keng kuana iti waya-waya,
asaan a pagbalinen ti gulat a pudno iti amin a panagbiagda. Ti resulta ti ina, ket saan anarba ti pamilya iti kinaulimek. Mabalin anakay nana isuna iti basit, gapu ta ti sekreto, ket saanen anaan-anay nga ada iti sipnet. Nyem kayat na met asawen at ti pamilya, ket masapul nga agadal iti baro a wagas ti panagbiag. Masapulda nga agadal nga agsaw a naputpudno. Masapulda nga agadal asaan nga aramaten, tibayin tapno kontrolen ti maysa. Masapulda nga agadal nga ipaubaya ken Leonard ti lugar asaan akanayon nga agbuteng. Ti ina ket kasla tulay. Ket dagiti tulay, uray no naulimek, timang salaknib kadagiti tao, tapno saan amatnag iti abot a nagbaitanda. No kitain ang nalawlawa, ti Dear Mr. Lonely, ket saan laing amay papan iti maysa nga ama na adaan iti sekreto. May papan daytoy kadagiti sekreto iti amin na pamilya. Adabalay ang mangileleming iti utang. Adabalay ang mangileleming iti sakit. Adabalay ang mangileleming iti panakapay. Ada ina ang mangileleming iti luwana. Ada ama ang mangileleming iti buteng na nga awanan trabaho. Ada anak ang mangileleming anabanogeng unay isuna. Tungal pamilya ket adaan iti siled asaan analukatan. Ti salutsot ket, inton malukat dayta a siled, aniya ti aramiden tayo. Agdalus ka di tayo akadua ti maysa ken maysa, wenno pagtalawen tayo ti tao anabirokan iti unek. Malagip dagiti agbuya ni Leonard Gapu, ta saan isuna nga hero. Awan ken kuana ti perpekto alinya. Saan nga aramidena analinteg amin babaen iti kinapigsa. Agpanik isuna, uminum isuna, agbuteng isuna, agliklik isuna. Nyem gapu iti dayta, kasla pudno nga tao isuna. Iti pudno abiyag, dagiti masaksaktan ket saan akanayon a makaammo a mangisao iti nasayaat. Minsan agulimekda, minsan agkamalida, minsan agpabartekda, minsan agtaliaw da sakbay a makabalik. Ti kinapudno ti karakter ni Leonard ket ada iti dayta a kinawan perpekto. Isuna ket maysa nga ama a nagkamali iti panagleming. Niem ti ramu ti panagleming na ket ayat ken buting saan a kinadakes. Ninimpa ket mabalin amang pasinga iti agbuya iti rugi. Niem dayta a panagsinga ti mangted iti patig iti pagpatinggaan. No perpekto isuna manipudrugi, awan ti pagturongan ti istorya. Irepresentar na ti paset ti tunggal tao, ti paset analaka a agbayin iti banag a di na maawatan, ti paset analaka a mangukom iti kabagian babaen iti maysa a kanito, ti paset a masapul pay a masaktan, sakbay nga agadal na agpakaasi. Ket no nagsubli isuna, makarik na ti agbuya dayta a panagsubli ket napateg. Saan dayta panagsubli ti maysa a santo? Panagsubli dayta ti maysa a tao a nagkamalingem di na pinili nga agtalinaed iti biddut. Ipakita me ti istorya at ikinapanglaw ket mangpabigat iti amin. No nabaknang ti pamilya ni Leonard, mabaling nga ad-ada a may pasdek dagiti agbuya iti sekreto laeng. Ngem gapu tana panglawda. Ad-ada a makita ti dagsen ti tunggal karakter. Awan ti sobra ni Leonard tapno agbiag anawaya iti kayat na. Awan ken nimfa ti talna ti maysa nga anak a agdanag laeng iti emosyon na. Ti inaket awan met pateg ti panakapudno a mabalina a pagpatungpalan. Ada pagtaengan, ada gastos, ada panagbiag. Iti napanglaw a pamilya, uray tirik na ket kasla masapul a pagtitipiden. San ka abasta makasardeng tapno agsakit. Masapul pay laeng ti agluto, agtrabaho, ken agbiag inton bigat. Ngem ti kinapanglaw ket saan namang pabasit iti ayat. No daduma iti napanglaw a balay, ti maysa a pamakawan ket ad-ada a napateg nyem anyaman a sagut. Saan nakasapulan ni Leonard tinangina a banag? Kasapulan na laeng a maawatan ti anak na. Saan nakasapulan ni Nimpa nga agbalin ti amana a sabali a tao tapno ayaten na. Kasapulan na ti tiempo tapno makita at ti amana, iti amin a banag a narigat a maawatan, ket isupay laeng ti tao a nagurnong iti tunggal kwarta para iti pamilya. Dayto iti klase ti emosyon at tumama iti agbuya. Saan analatak? Saan anapalalo?
Pudno. No ikwento ti panagdukot kadagiti agbuya, mabalin akastoy ti ibaga. Inusar ni Leonard ti amin a panagbiag na tapno, agbalin a maysa nga ama, akas iti kayat ti susidad a makita. Nyem ti kasapulana unay ket, saan adayaw ti susidad. Kasapulana at ti anak na ket, ang talinayd a manggigem iti imana, no naamuana asaan isuna a perpekto. Ninimpa ket impalubos na idi, at tibayin ti umuna ngem ti ayat, kas iti adu kada tayo. Ngem idi nasaraka na manen ti dalan agsubli, napatunayan at ti ayat ket mabalin pay nga agbalin a natataengan. Saan laing arumanyag no nalaka amin. Agpabilin pay no ada banag anariga taawaten. Ti kinasaya ti istorya, ket saan apiliten dagiti agbuya nga umanamong iti amin a pinili ni Leonard. Dawaten na laing asaan tayo nga agukom anapardas. Dakil tinagduma dayta, ada dagiti istorya amang isuroy ti moralidad babaen iti panangpilit iti agbuya a pumili iti side. Ngem naimbag daytoy nga istorya gapo tapaimikem na ti agbuya. Umalimed da tapno agpanunot. Umalimed da tapno damajanda. No addamit kadi, naramid da asan anayin kalintegan. Umalimed da tapno malagibda, adagiti tao a pinakaguranda, ket mabalin nga adda istorya, adida pay pulos nanggeg. Dayta ti pudno, a epekto ti emosyonal a panagkwento. Ti kamaudianan a resulta, no ibaga a nalawag, ket ni Leonard ket napakawan, ken inawat ti anak na. Ni Nympha, ket umawawag pay laeng, ken kuana nga ama. Nagpakawan iso nagapu iti gulat na, ken iti panagraksyon na babaen iti bain. Ni Leonard ket nawayaan iti maysa apasit manipod, iti buteng aruarenda iso na ti anak na. Ti asawa ket nakakita, iti namnama a mabalinpay a magtultuloy ti pamilya. Tinapanglaw a balayda, ket saan a bigla a nabaknang. Dagiti problema ti pagbiyagan, ket saan a magic a napukaw. Ngem ti uneg ti balay ket adda nagbaliw. Ti kinaulimek ket nagsardeng a panagturay iti amin. Ti kinapudno ket simbrek, nang sugat, ngem nang lukat met iti dalan nga agpaimbag. Mabalin a kalpasan dayta nga aldaw ti kasangay, agbuteng paylayeng ni Leonard. Mabalin ani Nympha, ket ada pay dagiti kanito a mariro. Mabalin ati na ket masapulpay, at tumakder iti tenga tapno, salak ni bana ti talna. Nyem adan kada kuada ti banak akurang idi. Ti kinapudno anay parabaw iti lamisaan. No naibagan ti kinapudno, ti pamilya ket saanem nya agbiag anaan-anay iti pamatapata. Mabalinda a masaktan, nyem amoda no aniya ti masakit. Mabalinda nga agsinupiat, nyem amoda no aniya ti pagtaudan ti panagsusupiat. Mabalinda nga agagas, gaputa ti sugat ket saanen anakay lemeng iti likudan ti kinaulimek. Gapuna, ti Dear Mr. Lonely ket saan laeng a istorya ni Leonard. Istorya daytoy ti kinaulila dagiti tao a napilitang nga agaramid iti papel iti nabayag unay. Ti ama nga agpamarang anatibker. Ti ina nga agpamarang anasayaat amin. Ti anak nga agpamarang a maawatan amin. Tunggal maysa ket ada papel na itibiya. Nyem uray aniya a papel, no nabayag unay atarayen na, pabanogan na ti tao. Ni Leonard ket mabigbig gapu, tati papel na ket nyangani ng lapunos ken kuwana. Ti panagsubli ni Nympha ket kasla maysa a tao anang ibaga. Mabalin mo asaanen nga idrama ti amin iti sangoak. Dayta ti gapu a makaisao ti istorya kadagiti adu. Ta adu kada tayo ti agbibiyak met ti papel, asaanen a maawatan no kaano nagsimula. No ikabil daytoy nga istorya iti pangsera ti video, saan ko aseran iti napintas unay, a pagsasaw akas labalikas iti libro. Siraak babaen iti ladawan ni Leonard iti aldaw ti kasangay na, amangegeg na ti anak na nga umawag keng kuwana iti tatang. Bayam dagiti agbuya nga agtalinayd iti dayta, akanito iti sumagmamano a segundo. Maysa na panglaw nga ama, naglakay iti buteng, bigla na amuana asaan pay nga napukaw ti anak na. Awan ti dakkel a balay. Awan ti dakkel a selebrasyon. Awan ti napigsa a musika a kasapulan. May salaing asaw manipod iti anak.
Tatang, ket nodad duma, dayta laingen ti makapaglasat iti tao, iti amin, atawen ti kinaulila. Ipalagip daytoy nga istorya kada tayo, asaan tayo ko mga urayan nga agpababa ti kabagian sakbay adamagen no sa dino tinasaktana. Saan tayo ko mga urayan, abumtak ti sikreto sakbay, apabasolin tayo ida, no apay adida nagsao. Saan tayo ko maapanunoten, adagiti naganak ket awanan. Dagiti nasipnget a lugar, gapulayeng takanayon na agtakder da itilawag para kada tayo. Nabayag ang nasaktan ni Leonard, ngem gaputa ama isuna, napanunot na ama sapul na ibaklay na dayta nga agmaymaysa. Adu anaganak ti kastoy, adu ataw ti kastoy, agtultuloy da amang ted, agingga amalipatan dagiti sa bali a kasapulan damet a maawatan. Gapuna, ti resulta ti Dia Mr. Lonely, ket saan a perpekto a panagpatingga. May sadayta a naputpudno a rugi. Ni Leonard ket saanen nga ama a maayat laeng, ti anak na no ilemeng na ti bagina. Ni Nympha ket saanen nga anak amang ayat laeng, iti ama na babaen iti daan aladawan. Ti ina ket saanen amay maysa amangigem, iti sekreto, iti uneg ti balay. Mabalinda nga agtultuloy ang narigat pailaeng, nimitan addanda iti gundaway nga agbiag ang naputpudno, nyem idi. Ket no ti maysa a pamilya ket makadanon iti dayta a punto, saan dayta abasit abaligi. No addalayng maysa abanag a malagip ti agbuya kalpasan daytoy nga istorya, kastoy koma. Adda dagiti tao asa nakasapulan nga maawatam ida adagos. Kasapulan dalayng asaan mo nga aramaten ti kakapsutan, aka nito da tapno burasen amin, anaimbag nga inaramid da iti biyag mo. Kasapulan ni Leonard dayta. Mabaling nga agkasapulan met dagiti naganak tayo iti dayta. Mabaling nga addagayem, kabsat, wenno anak akasapulan met dayta manipud kada tayo. Ti panakaawat ket saan nakanayon amang rugi iti panaguyon. Minsan, mangrugi laeng iti pananghibaga. Saan ko pa yung maawatan amin, niyem dumgegak. Para iti tao ang naglimeng iti nabayag, dayta asao ket dakkelen a panakaagas. Ket dayta tigapuna a daytoy nga istorya ket nasakit, niyem saan aawanan namnama. Taiti kamaudianan, nagsubli ni Nympha. Saan na binaybayanan ni Leonard nga agtakder amay maysa itinagan ang Mr. Lonely. Saan na maawatana amin asugat ti amana, niem umdas ti maawatana tapno ibagana apagar araym na paylaing isuna. Awan ti adada akasapulan ni Leonard iti dayta kanito. Saan na masapul ti dakkel a paliwanag? Saan a masapul nga aramiden ni Nympha a perpekto amin? Kasapulana laeng nga ipakita ati relasyon da ket saan anatay iti maysa agulat. Ket tinaramid na dayta babaen iti panagsubli. Kalpasan ti amin, ti Dear Mr. Lonely, ket mangibati iti maysa analawag a konklusyon, ti pamilya. Ket saan a lugar a awan ti sekreto, awan ti bidut, awan ti gulat. Ti pamilya ket lugar a kalpasan, at ikinapudno ket nang yugyog iti amin, adapay laing tao apilyena nga agtugaw ket dumgeg. Nabayag ang nagbiyag ni Leonard kaduwa ti kinaulilana. Linapsana ni Nympha ti baintap na makita manin ti amana. Ket ti ina, itinaulimik awagas na. Tinulungan na nga agtalinaid, asa na maburak ti sinulid nga agnaid iti pamilya. Ti resulta ket saan na fairy tale. Nyem iti pudno abiyag, daytoy ti adada na pateg. Saan a perpekto a panagpatingga, nyem maysa a pudno agundaway nga agsubli iti ayag. Ti salutsod, amay bati kadatayo ket simplengem na dagsen. No maysa nga aldaw, makita ti amam, inam, anak mo, wenno siya sinoman nga ay ayatem iti maysa, a kinapudno asaan mo a pinagarup. Aniya ti aramidem? Ipakat mo kadi amin a naimbag na inaramid na iti biyag mo? Wenno sumardeng ka, umanges ka, ket damagem. Kasano kabayag mo nga inawit daytoy nga agmaymaysa? Ti sungbat ni Nympha, kalpasan ti adu a sakit, ket wen. Ket dayta asumbat ti nangaramid ken Leonard, ti lalaki a naulila iti bukod na abiyag, a maadaan iti maysa a lugar, a mabalina nga pagsublian.